Уа! Здравейте, ме, аз тук CrazyR и днес ще подсъкаме другата безплатна игра за PlayStation Plus абонатите, а именно Yakuza Kiwami. Отколкото разбрах, това е ремейк на баш първата игра от поредцата Yakuza. Не съм играл нито една от тях до сега. И... интересно ми е. Нека ви. О, е, чакам на тази сложа субтитри. Демет! Ой, о, хотото! Удри, бе! Е, ти ли? О, нямам субтитри. Ама, мога ли да включа на английски да ми говорят? Или трябва задължително на японски? Аха, 1 октомври 1945. А, 1995, но добре, това значи съм аз. You don't look too good. Yummy. Това е де. Кога ще игра? Nice particle effects. Предният ден, 30 септември 1995 година. Късно вечерта. Добре. Русука! Аники! Зор! О! Смиозен, хонто. Кунна торитатени дебатте морау нате. Ки ни сру нате итта ро, Шинджи. Добре, Шинджи. Хай. Тенкс. Ей. Добре. Шинджи Танака, в да доджима фемени. Добре. Казума Акирио. Аз съм лейтенант. Добре. Окей. Доко но яцра нен да. Така, кои са тези пича, които правят неприятности? Сега чикак на мачкин дес. Така. Мотомото ва хока но куми кара кане карите та. Аха. Токоро га, кинли сра мадомо ни харане. Де, те ни ое на кра... Сонок. で 2 億です。200ミリオン、ボイ。約束になってますから。うちには1億入ってきます。ああ。そりゃ気合入るな。だれ。お、兄貴。は？また新しい風俗店ができてますね。Merci。なすんてしゃくで。取り立てが終わったら飯でもどうですか。悪いな。今夜は。あ、そうだ。The barkeep was telling me. Selena, you're going to say something. Okay, Rus. Mesh is later. Come on, man. What's up? Brother, I'm going to go finance. It's just a money machine. Hmm. A little. A lot of resistance. But on this side, there's my brother. So you're okay. Okay. Don't do too much, Sunjane. Hehe, 悪いことしてんのはあいつ。それに、俺らよりよっぽど肩に泣かせてるって話ですよ。さあ、行きましょう。行きましょう。兄貴。おのののののの。でも。お前。だ、食べちょ、ちょっと、僕です。さあ、はい。ゴーゴーゴー。さあさあ。
Спокойно, не бързаме. Вече сме почти 10 минути в играта и нищо не правим. Сви се, бе. Тук ли сме? Аники. А, да бе, разбрах. И секво. Енд? Трябва влез вътре ли? А, добре. Скимаша, аники. ここの5階です。よし、よし。よし。あれ、少しマコボイベ、ねしと。リス。あ、てか、てかスプリザ。夜遅くに悪いな。堂島組の桐生だ。いや、まさか桐生さんが直々に。要件は昨日、うちの若いのが伝えたはずだ。明日、明日まで待ってください。お願いします。夜逃げの準備しながら言われても説得力がねえな。それにできねえ約束はするもんじゃねえ。すみません、でもそこをなんとか。ね、おい、いい加減にしろよ。殺すんですか？何？何？堂島組っていや、回収や殺しばかりやってるところじゃないですか。金払わない奴は見せしめにされる。みんなそう言いますよ。あのな、そんなの金払わねえ奴らがあることないこと言ってるだけだ。ウォー。金は払わないって言ってた。なら、やるしかねえだろうがよ。 Guess we fight. Wow.Значи квадрат постоянно да се бие, добре? Оу, окей. Ага. Еш! Оу! Еа! Значи с, кръг, с кръга се хваща, добре. Я тук. А! Оле! Абе! Абе! Да, взема това. Благодаря. И стола! И стола! А, чакай. Вече това трябваше да правя. Аха. Благодаря. Mm-hmm. Добре. Айде. Абе, манго. А, така ти изчезни. Ня, ууу. Я пса. Охо-хо-хо-хо! Охо-хо-хо! Я са тука? Ууу, какъв ритник! Смимасе! Му камен сте кудазай! Аники! Кайсю шимашта! Яксок но гаку да. Варко умо на. Рода да я, внимано на я, рода да не е. Аники, аригато гозаймаша. You're welcome. Коре де цуи ни Кирио гуми но тачи аге десу не. Казама но оясу сан мо итте машта. Аники ни нара аншин ште куми макасе рареру тте. Ааа. Мада кимата ваке жа най.
あんまりはしゃぐなよ。おお。はい。そういえば、この後セレナで錦のおじきと会うんですよね。今日は裏口からしか入れないみたいですよ。しよ。天海市通りの小道入って奥の階段2階です。分かってる。これしばらく札の連中が来ないようにここで見張っておきます。半分の1億円は後で依頼先に俺が届けておきます。安心してください。ぬめけふしてなし。頼んだぞ。Aha. Completion list. There is a lot to do. Aha. Dobre. Ok. I sad kaj trebao? Aha, viždam ti. Anananan. Tak, hop, treba da tuka. A. Добре. Опа. Извинявай. Нани я тя, ура? О, май, дого но куми на мон я? Сума. Скуз ми. Скуз. Суман де суму ка, боге! Боге! О! Са, с тебе ли трябва да се бия? Якуза. Гарта гест не ми се текпа холдинг, ело е носа е блок, добре. Аха. Така. Аха. Тъй ще потом? Айде бе. Айде бе. О, какъв додж. Аха. Добре. Special hit actions. Nice. Use hit actions. Не да. Аха. Weapons or weapons. Аха, добре. Еш, а-хо-хо-хо-хо, манго! Оу! Оу, какъв екшън! Ти чу още? Още искаш ли? А? А? Я от места. Хо-хо-хо! You dead, bitch? Така. Fight, аха. Добре. Ха-ха-ха, ко става, пич? Боинг. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Нокаут. Нани му я? Нани? Ми тотта де? Кирю ча! Аники, Кирю те, ано... Суя, Дожима но Рю. Кирю Казма чан я! Ой, саши бри дес. Мажима но ниса. Коро Мажима. よせよせ、お前組立ち上げるって話じゃないかい。そうや、そこの店やったな。お前の馴染みがいるっちゅうのは、えらいええ女らしいの。みんな言うとるで、一度あんな女こましてみたいってね。いや、ベッチ。やれ、ピパシモヤ。コナホ、どないしようか。すんません。まさか、キリュウさんと。いや、いいんだ。甘いな、キルちゃん。甘々や。けじめはしっかりつけんと。くそ。おお。まだまだ行くで。ジーザス。はあ。何や。その辺で。
なね。お前のためにやっとんのやろが。もう十分ですから。ほう。ま、ええわ、ま、お前もこう思ったらこれくらい厳しくしつけせなあかんで。行くで。はい、はい、覚えておきます。でも、あ、はあ、でもなんや。俺は俺のやり方でやらせてもらいます。ふん、どんなやり方でやるっちゅんや。俺はちゃんと筋が通ったやり方を貫きます。なんや、踊れは俺に喧嘩売っとんのか。ええー、やろ、いっちゃっとるか。あれで、いえ、いえ、兄さんとここで喧嘩をする理由はありません。筋が通らねえ。え、カブビシュアップな。これで俺と喧嘩する理由はできたな。俺が兄さんをムカつかせたんなら謝ります。なんやと。根性あんねやったら殴り返してくけ。あれ、ビスベ、これで気は済みましたか。ああ、オパ、その強がりどこまで続くかの。アホくさ、筋通すなんぞ言うて無理しとるだけやないか。痩せ我慢ちゅうやつや。世の中筋の通らんことばっかりや。そんな意地張っとったら体がもたんで。もたんで。どう取ってもらっても構いません。ですが、ですか、俺は自分の考えを変えるつもりはありません。何があってもか。ええ、ええ、ふん、おお、そちらはね、ちゅうか。勝ったわ。ほな、お前のその覚悟見届けさせてもらうで。四六時中ずっとね。何、何でも、何、もし筋が通っとったら俺との喧嘩買うてくれるか。その時になってみないと。よっしゃ。ほな、どないしてお前をマジにしたるか早速作戦会議せな。行くでお前ら。へえ。ほな、またな、キルちゃん、楽しみにしとってや。ワクワクするで。ピシコパツ。あと少しで兄貴にやられるとこでした。キルのお辞儀ありがとうございました。ゼニシト、もう大丈夫なんか。はい、いつも真島の兄貴に鍛えられてますから。うん、どうや、ブラウン、失礼だな、ブラウン。さっきやってらっほう。 I'm so confused. たらふらずふたらとずまくせんね。 Ah, from the back, たらどうや。 え、おっぱいじゃん、ジェノ。А, вот тук. Май. Айкаваразу сизка да на. Аната тачи га ича куаку те номе най де шо, фуцу но окёк сан. Дакара кьо ва кашкири. Лена, Юми ва? Има кайдаши ни иттеру но. Доусе мата хара хетта то ка иидасун де шо? Чигай не. どうなんだ、桐生組の立ち上げは。アフタトジマフェメレ
まだ決まったわけじゃない。組長が決めることだ。組長も嫌とは言えねえよ。風間の親父がもうその気なんだ。堂島組はあの人で持ってるようなもんだからな。そこ行くと堂島組長は昔の自慢とメンツの話しかできやしねえ。控えろ錦。またおめえに先越されちまったか。ふん。なあ錦、お前妹はどうなんだ。来月もう一度手術だ。多分次で最後になる。最後。体が持たないそうだ。これでダメならもう。そうか。そっかブラッド。あ、来てたのね。ユミ。ちょっと、もう酔ってるの？私も入れなさい。どうぞご遠慮なく。OK, ao corte montage. Acho que tu veste todos e pronto em que tu veste na tchau, outro. ごめんね。気持ちだけもらっておく。あら、こりゃユミちゃんに振られちゃったかな。ごめんね。おい、俺らだってお客さんだぞ。ごめんごめん、最近よく来てくれるお客さんなの。いつものでいい？おう、そう。例のしのぎ、うまくいきそうか？え？ああ、裏カジノか。イカ様やって課題から金をむしるのは、どうも性に合わねっつうか。何言ってんだ。何？自分の組持てるかどうかの正念場だぞ。ここでドーンと稼げば間違いなしだ。堂島組打ち気流組、天下の登場界の三次団体だ。迷ってんじゃねえよ。俺は一応射程頭補佐だぞ。今でも十分立派なもんだろうが。相変わらずだなお前は。射程頭補佐だなんて名ばかり。邪険にされることもねえが、かといって出世の本筋でもねえっつう微妙な立ち位置だ。そんなお前が風間のおやっさんの後押しでようやく掴んだチャンスなんだ。死に物狂いで物にしなかったら意味ねえぞ。このまま行ったら一生飼い殺しだ。極道であるからにはやっぱり自分の組を持ってこそだろう。違うか？そうだな。お待ちどうさま。ねえねえ、さっきお客さんと偶然誕生日の話題になったんだけど、今度ユミちゃんの誕生日でしょ。二人はちゃんと準備してあるの？プレゼント。え？プレゼント。ああ、そういえばもうそんな時期か。バッカ、お前忘れてたのかよ。いや、最近忙しかったからさ。そういう錦山くんはもう何か用意してるの？もちろん、ユミに似合いそうなピンクダイヤのネックレス。まあ、なんだか高そうね。まあな、何ヶ月も前から予約していてやっと手に入ったんだ。実は今日渡そうと思ってちゃんと準備してあるよ。あら、そうだったの。それじゃあパーティーしましょうよ。お、それならいいケーキ屋知ってるから俺買ってくるよ。本当？助かるわ。お願いね。キリュウちゃんはどうするの？なあ、また今度ってわけにはいかねえか。そんなのダメよ。まだ間に合うから今すぐ用意したら？そんな急に言われてもな。
ねえ、それじゃあ指輪なんてどう？プロスト。え？指輪か。いいんじゃねえの？さすがレーナ、無難なチョイスだ。それはどうも。どんな指輪がいいんだろうな。それくらい自分で考えろよ。俺は手伝わねえからな。そう難しく考えなくても気持ちがこもってれば何でもいいのよ。あ、スティガプリカスキベ。ダメだ。もうしょうがないわ。あれってどうしたのピョン？フランスの有名なブランドの指輪なんてどう？この前ユミさんと一緒に雑誌見たら彼女も欲しいって言ってたわ。ほう。ほう。ねえ、それにしてみ。そうだな。あしゅ、俺だとティオンですよ、プロステン。どれ。ugh。Allez。Le marche on Shaw Street. Get the link. Get the glove. Vas-y, c'est bien. Allez. Oh, fine. Marche. Так, как просто си зе. А, зрейт. いらっしゃいませ。あ、その。な。ああ。ほう。うん、これ。今、非常に人気でして。こちらが最後の一品なんですよ。今を見ますと。よし。あと、きつ。かしこまりました。贈り物でよろ。あ、あ、あ、その。それでしたら、サービスでお相手の。それじゃあ、ユミ。はい、受けたまわりました。プレゼミだか、ダメッ。オッケー、ありがとうございました。さっこたらせばぬ。たかー、あしたらせばぬどうばらまい、かとらすばらく。オッケー、あなな。This is the long way. どれ？もしもポッマークドラマティッシュの？スイートセ。スイートセ。じゃあ、ちもしずむれ。おっと、ごめんよ。もしかしてしみゅうかでプロスタ。おお、トラサーのね。ゲタリングバック。かで。え。あの。うんふん。もしかして、あなたもす。いや。ええ。私もすら。高いね、ゴーブラウン。隠れるのが上手で、なかなか見つからないんですよ。路地の隙間とか、自販機の裏とか。Into alleyways or even high behind vending machines。そうにかい。そうか。さっきそこの路地から天海寺通りの裏路地へ走っていくのは見えたのですが。どれ、天気よ。なるほどね。もしも見つけたら。わかった。どれ。うん。Той показва другата посока, но добре. Така. Ти ли си? Ой. Нусунда юбия. Ой. バレたか。なんで寝る前。おい、ちょっと待て。さたらごめんね。ああ。
右足の。あ、財布がない。あの。Damn it. Sponsor 3 sezonda. Oho. E o koperto. Oi. ようやく. Da mi prosto na. Bakli. И ще се бием. Отто! Масака! Юби ва окаеште хоши келеба, Ищи Соден но ансац кен о укецеге. Аха, добре. Найка ти бием. Бролър, ръж. Аха. Ale nie kufasz tebe! Udry! Pisz mi o te! Sujmasen! Suri o jamero! Sa! それが…あ、セリオズの…なに…なに…ちょっと前に…ふざけるな。その…言いにくいんですが…なんだと…当たってればいいんですがね…結果が…ああ…どれ…Аз взема пръста на и да приключваме вече. Това не е помшопа. И бисо пан шопоро. Да, плиз, гивет. Не. Хай? Не съм артан да я. А, ирън да се ме. Чига. Якуза на юкото нанка синжи ралер ка? Аммари шицу кой то ке... Damn it. И сега трябва ти да кажи нещо, съвет. А, Шинджи. Кирио на Анеки, жа най ска. Шинджи. Шинджи. Конна токо де кигу ссу не. Шинджи. Чоудо ии токоро де теят. Е? А, хай, безе ни камай мазен кедо. Я. Сонна ни кокию на мисе, икуу то штеру ндеска? すまんが、時間がない。あ、はい。ナイス。Thank you。オンに切る。オンに切る。今度は、感想聞く。おっと。さ、двойно потих за тъп пръстен。
へ。おい。だ？またあんたか。わ。頼む。これが最後の品。うちなら買えるよ。お。ああ。そうだ。指輪。本物なら弓って掘ってあるはずだ。何を言ってもダメったらダメ。とにかく掘っ。くそ。くそ。Damn it。それ信じ。あちょっとどこ行ったん。OK。 あかで。一発ちゃうし、出とく。あれ兄貴、早くな。信じ、すまん。また。兄貴、そんなにハマっちゃった。頼む。詳しいことを話してる。ああ、そうっすよね。わかりました。すまん。Не беше 50 хиляди, в смисъл 150. А да, 120, да. 俺も負けてらんねえ。OK, let's go. Опа.Но сега, ако не се насмени цената, ще го превия. Демет! О! Ой! そんなに慌てなくても。ああ。いや、あんたがとってもし。それでちゃんと指輪を調べたら、あんたが言った通り名前が。だから、盗まれたものだ。そうか。ああ、お代は結構です。盗品と分かったのにバイバイ。ああ、それにこういう仕事してるといろんな人を見るけど。ありがとう。Значи за нищо взех всички тия пари и ме разбутаваше напред-назад. Благодаря, игра! Юми-чан! Отанджоби, омедето! Омедето, Юми! Омедето! Мина, аригато! Хора, Юми! Презенто да! Е? Нани-нани?開けてもいい？もちろん。うわあ、すごい！え、いいの？これ、本当にもらっちゃって。当たり前だろ。ああ。ユミ。ん？実はその、俺からもプレゼントがあるんだが。え、本当に？ありがとう。その、これなんだ。この指輪、カズマが私に。おいおい、なんだよそのダッセイ指輪。安っちいデザインだな。ほら、そういうこと言わないの。ああ私の名前が彫ってある。余計だったか。ううん、そんなことない。ああ、そナイス。ありがとう。大事にするね。ああそうなんだ。そういえばもうすぐユミちゃんの誕生日じゃない？え、そうなの？じゃあ何かプレゼントさせてよ。例えば指輪とかどう？指輪か、嬉しいけどそれはちょっと重いかな。え、どういうこと？ほら、やっぱりそういうのって好きな人からもらいたいっていうか。え、何？誰かそういう人がいるわけ？やだ、違うの。そういうわけじゃないんだけど。ごめんね、
気持ちだけもらっておく。あら、こりゃユミちゃんに振られちゃったかな。あー、das ist plötzlich wie auch nicht wahr。おい、俺らだってお客さんだぞ。あねえねえ、私の誕生日はどうしてくれるの？え？さあな。じゃあキリュウちゃんからはネックレス、錦山くんからは指輪とか。なんだよそれ、別にいいけどさ。So funny. Prendia den 3 settembre. Oh my god, haide. Pak ti se napih. Hey. おはよう、キリュウちゃん。錦山君なら、キリュウには負けてられないからなんて言って、張り切って。そうか、そうか。もう4時ね。そろそろ風間さんの。ああ、そうか。そろそろ行く。うん。少し開店の準備したら、お店閉めて、そういえば、ユミ。一回家に帰ったわ。もう少ししたら帰って。そうか。分かった。待ってるわね。バイ。ми добре, мене, това ще за този епизод. Малко дългичък, но като видяхте, боя размотана, не? Интересно е какво ще се случи по-нататък. Мен до някаква степен. Все пак тази поредица Якоза е доста популярна. Така че, да. Може да изиграва още малко. Вие желате ли да направя нещо като walkthrough или playthrough? Ще видим. Да, оставете лайк, оставете коментар, вашето мнение какво е. Споделите с приятели и най-вече се абонирайте и кликнете камбанката, ако желаете още такива видеа и много други от мен, Крезия. До следващия път. Чао!